Felly, dwi'n barod i wneud y gacen rwan, so cacen lemon gyda y blodau Eithin. Dwi wedi golchi yr blodau yn barod a wedi sychu nhw allan o'r kitchen roll a torri nhw fyny. Yn eitha man, ond mae'n dibynnu faint o mynedd sydd gennych chi. Mae gennau 3 llond llaw o'r blodau yn y fowlen yma. So I've got 3 handfuls of flowers in this bowl. They've been chopped up, washed and dried out on kitchen roll. Popdy I 180 grams Celsius. I've heated the oven up to 180 a fydd y cacen yn cymryd 20 I 25 munud I bobi. So the cake will take about 20 to 25 minutes to bake a wedyn awn ni ymlaen I wneud yr icing and then we'll go ahead and do the icing. Hi, felly mae y gacen wedi dod allan o'r popdy a mae wedi bod yn oeri ar rack. Felly, the cake's come out of the oven and it's been cooling on a wire rack. Felly, dyn ni'n mynd I fynd ymlaen I wneud yr icing. So we're going to go ahead and make the icing. So mae gennau 150 gram o fenyn yn fyma. Menyn heb halen eto. So 150 gram of unsalted butter. Dwi'n mynd I ychwanegu ychydig bach o sugar icing ar y tro. So we're going to add a little bit of icing sugar at a time. So mae gennau 400 gram o fyma. Dwi ddim yn siŵr os fydde angen defnyddio I gyd. Ond gawn ni weld. Felly... Iawn, so dwi wedi chwisgo yr icing I fyny. A digwydd bod roeddwn ni angen defnyddio sugar icing I gyd. A dwi wedi penderfynu gwneud icing plus lemon, felly mae gennau croen lemon wedi gratio 1 lemon yn fama, so I've got the zest of 1 lemon, and I'm going to add it into the icing, felly dwi'n mynd I addu fo fewn i'r icing rwan. Iawn, so, dwi wedi rhoi yr icing mewn bag peipio a just torri'r pen yn blaen, does o ddim angen nozzle. A dwi wedi rhoi 1 hanner y gacen ar y blat. Felly, does o ddim rhaid I chi wneud hyn o gwbl, does ddim rhaid I chi ddefnyddio piping bag. You don't have to use a piping bag. Ond dwi yn hoffi, dwi just yn licio'r look ma'n roed. Felly, be dwi'n mynd I wneud ydy just peipio dots bach o gwmpas. Just dal lawr, a few seconds, pigo fo fyny, hold it down, pick it up. A'r tric ydy, gadwch chydig bach I ffwr o'r ochr, peidiwch â paipio reit o'r ochr y gacen, dewch o fo fewn chydig bach, achos pen ydych chi'n rhoi y sandwich arall ar y top, fydd o obviously yn squasho. So the trick is, don't pipe right on the edge, a dwi just yn mynd I llenwi o fewn o fanna. Canol. Dyna ni.
Ond da ni'n mynd i gymryd y cacen arall. A'r tric ydi defnyddio'r gwylod fel y top. Achos mae'n digon fflat fel yna. Dyna ni. A ydych chi'n gallu dweud pam bod fi wedi penderfynu defnyddio bag peipio. Achos mae'n gadael y bumps yma, a dwi'n meddwl bod yn edrych yn eitha del. So, dyma ni, dwi wedi addurno top y gacen efo'r Eithin. A dwi wedi penderfynu bod fi'n mynd i ddefnyddio y blodau Eithin sgynnau ar ôl, o rai dwi wedi golchi, mwyn addurno'r gacen. So I'm going to use the leftover gorse flowers to decorate. A hefyd, mae mam yn tyfu primrose a violed yn yr ardd, a mae hein yn fwytadwy. So my mum grows violets and primroses in the garden and these are edible. Felly dwi wedi bod yn pigo rei. Gobeithio wneith mam ddim sylwi. I've been picking some from the garden a dwi'n mynd i defnyddio nhw i addurno'r top. Felly, da chi yn gallu crystallisio blodau hefo sudd lemon a siwgr. A mae hyn yn gweithio'n rili dda, achos maen nhw'n rhoi blas neis yn nhw hefyd, ond ydych chi'n gallu jyst gwneud nhw fel hyn. Dwi jyst yn meddwl bod defnyddio blodau fwytadwy yn ffordd ffantastig o addurno blodau, yn enwedig dyddiau yma efo'r naked cakes a falle. I just think that using edible flowers is such a fantastic way of decorating cakes because, I mean, they're just right there in our garden and they just look so beautiful and they're so understated. I just think they look brilliant. Felly dyma ni, y gacen dwi wedi gorffen o. Dwi'n eitha hapus efo hwnna. Felly, dwi wedi defnyddio fioled a y blodau Eithin mwyn addurno. A cofiwch bod nhw'n ffain i fita, they're fine to eat. A maen nhw'n blesyn eitha neis hefyd, felly, Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wylio y fideo. A gobeithio newch chi fwynhau gwneud y gacen yma. Mae defnyddio blodau a perlysiau gwyllt mor ffantastig a dylen ni rili wneud yn siŵr bod ni yn defnyddio y cynhwysion hyfryd yma sydd ar gael ar y stepen drws ni. So, thank you all for watching and I hope that you enjoy making this cake, and I think it's so important that we use these fantastic edible flowers and edible herbs to bake and cook with. They're right on our doorstep and we should definitely make the most of it.